Prosseguir per quan ens queda, allarundis els possibles, valorables les estimes. Prosseguir, la mar ressona, com l'esbatec de les històries. El vent s'enfila i repentina el goig i el temps dels arbres i el paisatge que s'endinsa flor de pell. El temps és temps, el goig és goig. Les petjades són petjades que s'esborren i es trepitgen. Seríem prosseguir fins al final, a l'origen del principi. També fora un forat que el buit se n'omple de futur. També fora el prosseguir, replet d'anades i tornades. Què és el que se queda en aquest punt? No em diguis, ombra i llum, que en aquest punt te quedes tu. I el teu nom, la teua imatge, la teua ànima, passessiu a ser constància en el record. I és que la vida és un finit continu, quants gerundis per tants verbs, on l'origen és devindre, se queda enrere, i esdevindre és prosseguir. De paradoxes i sentides les estrofes d'aquell temps. Poguera ser i estar quan prosseguir, però deixaré que l'esdevindre s'atenuï en el meu pas, cap al món que més desitjo, cap al cor que duc penjat al pit, cap als ulls i aquells reflexes per al bes que més sigueren a escruptar, cap a reviure l'esperança i l'il·lusòria del qui escriu. Tot allò que vulgué viure o que ja ha viscut, tot queda enrere, vehemència i reflexió. Proseguir por cuán nos queda, a gerundios los posibles, valorables las estimas. Proseguir, la mar resuena como el latido en las historias. El viento enerva y repeina el gozo y tiempo de los árboles. También paisaje que se adentra a flor de piel. El tiempo por el tiempo, el gozo por el gozo. Las huellas son imprentas que se borran y se pisan. Serían proseguir hasta el final. El origen del principio también fuera un vacío, que al vacío ante futuro por seguir también fuera el proseguir, repleto de idas y retornos, que es el que se queda en ese punto. No me digas sombra y luz, que en ese punto te quedas tú, y tu nombre, tu imagen, tu alma, pasaréis a ser constancia en el recuerdo. Y es que la vida es fin continuo, cuantos gerundios a tantos verbos, donde el origen acontecer se quedó atrás, y acontecer al proseguir. De paradojas y sentidas las estrofas de aquel tiempo, pudiera ser y estar cuan proseguir, pero dejaré que se acontezca y se atenúe en cuan mis pasos, hacia el mundo que más deseo, hacia el corazón colgado al pecho, hacia el reflejo de esos ojos para el beso, que más me fueran las que optar, hacia el revivir y la esperanza y la ilusoria de quien escribe todo aquello al porvivir, o que ya ha vivido quedando atrás, vehemencia y reflexión. No nací siendo escritor, por igual que no naciera siendo yo bombero. Al hecho en lo evidente, no podría haber descrito el parto de la burra, ni el parto que a mi madre implicó el segundo vínculo de hallazgo a la importancia. Aquella puerta de luz por cual salir expuesto a la docilidad y confort de estética del verde en el quirófano, seguido a la estancia de bienaventurados a este mundo, acolchadito en algodón estéril. No hubiera habido manera de saber qué es cuanto me depararía el tiempo-espacio relativo de universo. Ni tan siquiera aún yo saberlo tendría el medio a la escritura, ni el lenguaje ni la pluma, al buen sentido, al sexo indiferente, a las ventajas desventajas del ser hombre o mujer. Pero no quisiera acabar aquí el poema, sino ¿qué pensarían ustedes de mí? Los posibles asiduos a las letras sin certamen, como poema expreso de mi ser, o a dicha estancia a las anécdotas surgidas, al filtro de mis ojos en retina, en que filtrar el mundo y universo. Ahora adopto esta postura o perspectiva, aun siempre el sentimiento fuera el mismo, o relativo el ánimo y la psique y el vaivén. Que pudiera más decir, tal vez este sea tan solo un fragmento del poema expreso a compensar, tiempo aleatoria, el nacimiento por fascículos. Nacer no es por nacer, nacer para la vida. Me quedé poco para entrar a trabajar, segundo día de trabajo, aún no ser de vocación, cosas surgidas de la vida a valorar, a mejorar en puntos de valía, a rectificar si no es lo deseado o soportable, o no nací para ese verbo. Aún mejor ser polivalente a tantos verbos, dado el verbo, dado el hecho y coyuntura, la decisoria pudiera permitirse. Y ahora sí, yo nací para esto y también para lo otro y aquello,
y compaginar tiempo y estima, esfuerzo, dedicación, sentido absurdo en esta vida, continuará, sabiendo no nací con lo aprendido o desechado del residuo del provecho. Ja pateixen els pins cada vegada més al pas del temps i estius. Se tornen grocs i perden pèl, que són les gemes que trepitgen quan s'acauen fulles seques. L'escorça que repeteixa com el batec del cor dels homes. Els homes pateixen les conseqüències del topless i altres romanços. El divorci express i les esteles, l'estabilitat i estatus i a conduir l'origen pels indrets en d'orografia del paisatge i les estrofes. Bonaventura, aquesta i no altra vida, vincle conjugat amb soledat, fins que aparegué la que preval en tots els somnis o il·lusòries. Preferiblement no patint síndrome d'Stendhal socorrista, ben mirat, quedar meravellat per la templança i per l'estima, que un sentiment pot ser recíproc. Aquí n'hi ha un que diu: jo les veig com el que són, germana, mare i filla, esposa, amant, companya, absència o joia al cor. També foren de llibertat i condició, de creixement continu al cor, quan ha arribat al punt en la permanència, aquell estat per al volum d'ingravidesa, tan ditxós i benvolgut i per salut i per la vida. La cocina si és tercera, ves per on, aquesta ja perilla, i tu amb la musa shakespeariana, com les ferventes liberals pateixen sexe in vitro. En tan sols una mirada ja es compleixen les espores pel destí. Quedi aquí aquesta dita universal, extreta del reflexe i les petjades que s'esborren, però tornem a trepitjar fins que el temps digui el temps, quan molts i moltes a mi no m'entendran. O potser tan sols vulguem entendre el que ens pertoca, que a falta de possible ser realitat, l'abstracció del filtre en perspectives, cada l'home tal com se queda, amb l'única esperança de no caure, banalitat en va. Ya sufren los pinos cada vez más, el paso de los años y veranos, se vuelven amarillos y pierden pelo, que son las yemas que se pisan cuando estas caen como hojas secas. La corteza crepita en el latido como el corazón de todo hombre. Los hombres sufren las consecuencias del topless y otros romances, el divorcio express y las estelas, la estabilidad y estatus a conducir origen por los páramos de orografía del paisaje y las estrofas. Buenaventura en esta y en otra vida, vínculo conjugado en soledad, hasta que resurja cuan prevalece en todo sueño o ilusoria, preferiblemente no sufriendo síndrome de Stendhal socorrista. Bien mirado, quedará maravillado por templanza y por la estima, a un sentimiento pudiera ser recíproco. Aquí uno que dice: yo las veo como a lo que son, hermana, madre e hija, esposa, amante, compañera, ausencia o joya al corazón. También fueran de libertad y condición, de crecimiento continuo interior bruto, cuando llegado al punto la permanencia, aquel estado hacia el volumen de ingravidez, tan dichoso y tan preciado, y por salud y por la vida. La prima, si es tercera, ves por dónde esa peligra. Y tú con la musa shakespeariana, cuando las fervientes liberales sufrieran sexo in vitro, con tan solo una mirada, ya cumplieran las esporas por destino. Que de aquí esta dicha universal, extraída del reflejo y por las huellas, por lo efímero, pero que volvemos a pisar hasta que el tiempo diga el tiempo, cuan muchos y muchas a mí no me entenderán, o quizá tan solo queramos entender cuan nos corresponde o quisiéramos sentir, que a falta de posible ser realidad, la abstracción del filtro en perspectivas, quedó el hombre tal como se queda, con la única esperanza de no caer, banalidad en vano. No quisiera fastidiarle a nadie el estío, tampoco crea que lo haga o pudiera hacer, con tan solo expresarme bajo criterio, el concepto o paradoja. Y es que, creo yo, que a mi entender, que en la playa falten árboles y ustedes me dijeran: ¿árboles? Ya un mar de sombrillas ya está bien. Juan, sí, árboles, para cubrir de sombras las estimas, para apreciar mejor al contraste de los cielos, sin por ello impedir al horizonte. Un mar de sombrillas ya está bien, mera opinión de un paradójico, al cual no le gusta en demasía el sol de estío. Buenos días.
dulce infierno. La mejor locura en esta vida, a vivir y a dejar vivir. Cuán lamentablemente siempre reste o resurja un loco, algo más que equivocado. Me ahorraré cualquier apelativo a su ignorancia, estupidez o a su maldad. Un sentido pésame y una condena a esos malditos innombrables, ya fuera ahí o en cualquier parte del mundo en que se precie la vida por vivir. En un principio no caí, y de qué árbol me cayera, pero luego cabría asegurar que fueras tú una incógnita del día, una importancia de la dicha, puesto que alguien como tú no se presta a soledad tan cercana a la atalaya en la que estábamos. El tiempo, el latido de la mar y los vigías del amparo ecuóreo. Los cormoranes ya habían resurgido del invierno, cuando las gaviotas pronunciáronse a los gorjeos de la mofa. La primavera, ya casi extinta ante el periodo del estío originario de los ámbares y sombras del cobijo. De ese sálvese quien quiera, tú fueras cautela de Babel, la traductora de agua dulce que me puso en un aprieto. Oh, jellyfish, no sweet water, Dankeschön, me hiciste caso y me quisiste convencer en italiano con una pícola parábola del sogno. Como mínimo, todo al fin surgió resolutoria. Y qué dichosa tú, aun siéndome el silencio, ese lenguaje para el verbo en tantos verbos. Bye bye, mon amour, arrivederci, a più tardi domani. Cuan mi dominio del lenguaje a cierto modo fuera uno, para enojos, boca y luz, carne curva y crepitar, fragua en vivo de la mar. Qué metal precioso fuera ese, o qué coraza a preservar, cuán a epicentro de jornal a compensar, me quedé a solas contigo, cautela de Babel. Me dije yo que a incógnita supieras, quién sabe si la pregunta fuera, si la respuesta amara, cuando quisiera estar tan cerca de ti como tú de mí estuvieras, que el silencio de ambos respondiera y quedara en vilo ese suspense a resolver tiempo y estelas. Ya te escribiré cuando libre la ocasión, no dejaré de vigilar la vida, desliz de la ocasión, afluencia nula de bañistas, contar cabezas y aleteos. Ya te escribiré cuando seas mariposa, o a la celeste aurora, cuando seas conclusión de vespertina. Si es que la vida, cuando quiera la vida que conozca, ya conoceré por las estrofas. Y si la vida quiere que me espere, me esperaré a los proseguires en la intendencia. Cuanto no haré, será no amar por no tenerte, ráfaga de inspiración que al de repente. Quan la vida vulgui que et conegui ja et coneixeré, quan la vida vulgui que em sigui ja em seràs, com jo et seré temps i aleatòria, des d'aleshores fins al nom seré el que ja vaig ser fins aleshores. Quedi clar, si la vida vol que m'esperi, m'esperaré, fent profit les meues passes i caboires, estances, silencis, melodies. El que no faré serà deixar-te anar, ràfaga d'inspiració per quan t'estima. Les passes, sí, s'esborren, se torna a trepitjar la sorra. Este breve instante de poema va dedicado a todo mal no compensado en este mundo, a todo aquel que lo sufriera en este mundo, a un merecer de todo bien a la existencia. A escribirle a los silencios me dijiste es buena idea, y cuán diversos son si te remontas o te avienes al presente. Son de instantes, son texturas, son del tránsito y las musas, que si la estancia y crepitar, que si la nieve, que si la mar, que si los pájaros del alba o vespertina, que si tus ojos, que si el amor. A qué quietudes, plácido del ser, desde ese antes al después, como el vaivén de las estelas, mecen tiempo y devenir, al tiempo que a tiempo son silencios apreciables de la vida, expresiones del silencio a compensar todo estruendo de la vida o que clamores, mas tus silencios fueran vida, no una losa acaecida sin después, aun también consten inscritos, formen parte de esa escucha y cuan sentir. La música es la herencia de una u otra estancia, la sinergia en que crecimos y pasaran nuestras estelas, hallazgos de vinilo de guantera,
de estados o de tránsitos, permanencias o de pérdidas, logros o espejismos, retornos y vaivenes, estimas y esperanzas de vida en cuan la vida. Silencio en cuan silencio, certeza en cuan certeza, etcétera y etcéteras. Gracias, ancestros, padres e hijos ante los hijos ante los hijos, que fueron y serán siempre en el recuerdo, a cada cual el gusto a sus oídos. Les aseguro que todo cuanto hice, hiciera y hago no se hizo solo, cuan tampoco no lo hice, hiciera ni hago solo. Ya a mis hijos les advierto, ya incluso antes del nacer, la paradoja fuera esa: no me pidan grandes lujos, aun sí el beneficio de vivir, sabiendo de la vida, con la vida a su alcance a descubrir. ¿Qué manera de educarles sería esa, en que darles todo cuan no fuera valor, apreciación, dedicación y sentimiento antes de nada? Cuan también estoy seguro me educarían a mí, en lo posible al imperfecto que ya soy. No es que lo diga yo, lo digan los silencios, de interior bruto macerado. Lo que no atiene en vivo y en directo me lo anoto, será el entonces al entonces, ya la hora un buen recurso en el poema de lo abstracto. No es que lo diga yo, lo digan los augurios del Parnaso. Los de antaño y coetáneos, cuando me preguntan qué tipo de música me gusta, yo les pueda responder en síntesis abreviada, para no extenderme ante el elenco de las musas y los mitos de cada época y los lares. Todo aquello sonara bien, me resultara al buen oído y circunstancias. Dicha música que admiro y que acompaña los instantes, trepanación de buen sentido y vibraciones como partículas de un tránsito y estancia, ánimos del tiempo y del vaivén, con también ecléctico a creencia, gusto e intendencia. Quien quiera me comprenda, si no ya seguiré, que de ahí la parcial secuencia de lo dicho, todo no, todo no. El tipo arrestado ni deba tener alma, ni sentimientos, ni valores dignas de ser persona en este mundo, después de cometer tal sinsentido tristemente lamentable. Aquell dia el vent volia moure la terra, la mar volia trencar-la. Aquell dia tot grinyolava i jo allí a dalt, assegut al refugi de l'estança, com de company a company, gaudint de tot paisatge a la cadira de la guaita. Quin vent de garbí, que vents ençà i tremolen les estrofes des d'allà on la mar s'acaba. El día de política, ¿qué día será ese? Política de instantes, política de historia, política de conquistas, política de amores, política de espadas, política de duelos, política de ensueños, política de utópicos, política del blanco, política del negro, política a la gama de colores y a las notas musicales, política al pintor, política de oídas, política al servicio, política al notable, política al posible, política al capaz, política al perdido, política al tullido, política a los huérfanos, político a los hijos, política a los padres, política a los gatos, política a los perros, política a los machos, política a las hembras, política de allí, política de allá, política del dónde, política del cuándo, política del cómo y del por qué, política al por quiénes, política del pueblo, de la villa o del señor, política del barman, política del sheriff, política del forastero, política intransferible, política sobada, política versátil, política a lo útil, política hogareña, política de barrio, política regional, política nativa o nacional, política extranjera, política al paisaje, política en fronteras, política en pateras, política a convenio, política al negocio, política de empresa, política diplomática, política cooperativa, política a la ausencia, política en común, política en particular, política inactiva, política derogada, política aprobada, política al suspenso, política o suspense, política al descarte, política económica, política energética, política al ahorro,
política al derroche, política al balance, política convexa, política a lo cóncavo, política sencilla, política compleja, política en lo hipnótico, política de magos, política de feos, política de guapos, política de ambos, política a pedales, política a raudales, política en crescendos, política a minuetos, política diversificada, política versada, política bioclimática, política eficiencia, política a lo óptimo, política certeza, política embustera, política de honrados, política del vidrio, opaco, bien translúcido, política en las nubes, política en los suelos, quizá fueran los sueldos, política a corruptos, política al festín, política de impunes, política de estafa, política de necios, política de listos, política de pobres, política de ricos, política de zurdos, política a diestros, política del tiempo, más y más, política del tiempo, política en los pasos, política en los gestos, política absoluta, política encubierta, política entre guerras, política a bombazos, política a lo absurdo, sin sentido. Buf, cuánta política del bien, cuánta política del mal, cuánta me sobra, me baste o necesaria. Política, ya está.